Hello, welcome back kuri ase moi laga channel te. Apni khan sob manu bhal thakibo koina hope kuri ase. Isor morom para moi bi bishi bhal ase. Apni khan ke moi video loi kena jaldi ahibo koa nisna apni khan logote aro aji bi log kuribole para karne Isor ke thanks, aro apni khan laga jiban bi bhal rakhi dia karne Isor ke thanks. Aji toh hoile toh moi apni khan ke kila topic para loi kena ahibole ase koile toh apni ke dikhai dibo. Etu ase, tomato ase, piyaz ase, aro ekta toh hoile toh etu ase. Aro etu piche te spoon na. Etu khan laga one, two, three, charta laga kahani loi na ahibole ase. Toh etu karne apni skip nakuri na sai thakibi. Aro aji toh moi bika cha bi khai kena enjoy kuri ase de. Busti te thakishe koile toh na, bika nakha khan bi khai jai. Kile koile toh bishi interesting ekta ase. Bika na khai kena eni lecture mari kena hasi moja aro jui logote buhibo ena na bishi interesting ase de bika khan na. Etu karne apni khan bi bika khabi de, aro moikhan Konyak khan toh bishi kala kuri na khai de bika toh na. Aro kunuba he ase olop pani nisna kha toh na. Moi la ama baba toh ki misa kobo, bishi kara khai de bika toh na. Moi la ama bi bishi kara khai, baba bi bishi kara khai. Hoile baba toh olop toh eta toh namishe bika kha na, hoile moi la ama bishi khai. Khotom hoishe, moi olop age para khai thakishe. Thik ase, toh moi shuru kuribo de, toh etu para skip nakuri na sai thakibi. Thik ase, shuru kuribo. Moi laga aji la topic toh hoile toh ena na de. Toh apni khan logote video loi kena ahibo koa nisna aji ahibole pari ase de, jaldi loi na ahibole pari ase. Isor ke thanks. Acha, etu eneka ase, moi la sukur para bi dikhi kena ahishe. Kitchen te kam kura khan, baba khan hobi, ama khan hobi, chukra chukri khan hobi, sob manu de, aro sob manu ke koa nohoi, aro etu tu hoile tu ami khan para learn kuribole la ekta ase. Kunuba tu hoile tu bhal para sapha kuri kena cholai, kunuba tu hoile tu sapha nokuri na cholai. Etu kile sapha kuri na cholabi aro kile sapha nokuri na cholabi, etu koile tu number one ase ki ami khan para first cholai kena, etu dhulai kena rakhi ase koina moikhan direct sabji khan te cholai de, bhat khan ke cholai de toh. Hoile bi ena nokuribo lage, moikhan first te cholai le bi aro second time bi moikhan cholabo lage, dhulai kena cholabo lage. Kile cholabo lage koile toh lizard, cockroach, aro makhi na, makhi etu bishi birai aro etu par kuri na etu ke chipai kena tai khan birai de. To etu karne aro moikhan toh lizard khan toh anytime wall khan ke birai, spoon khan ke bi birai, specially lizard aro cockroach ase de. To ami khan najani na etu para khai de, etu tu moikhan sapha kuribo lage de. Bishi bhag manu sapha nokore, etu karne moikhan etu bi sapha kuri na khabo lage de koina apni khan opor te koi di ase. Moi biswas ase, moi laga YouTube family khan tu hoile tu bishi sapha saphi kuri na khai thakibo. Hoile bi jodi kunuba tate moi laga channel te 10 jon manu para sapha kuri na khai na, eni tinjon charjon para nokuri na khaishe koile tu tai khan nimite bi koina learn hobole karne etu koi dia ase de. To etu moikhan etu sapha rakhi na khabo lage koina koi di ase. Ami khan bi najani manu para koa piche te, nohole ami khan bi nijor sukur dikha piche te moikhan na start hoishe toh na, etu nishina ami khan toh sapha saphi khabo lage de koina ekbar he dholaishe koina moikhan na dholai na nokuribo lage koina etu bi koi di ase. Aro etu khan tu kot kot para ahi najani toh na, train para phela pheli kuri kena, thing para chipai kena, phela pheli kuri kena ani toh. Etu karne Bishi bhag manu khan toh hoile toh etu cover pelai ase koina eni enai fry kurina khai. Hoile bi morom kurina ena nakhabi, ki laga jaga para ahi ase najane, etu karne morom para etu bi sapha kuri kena pani para dhulai kena khabi de koina etu bi koi di ase. Aro rosun bi enaka ase, etu toh moi already sapha kurina ase, apni khan ke dikhai dibo nimite. Etu bi ena ase ki manu khan toh sapha hoise koina eni enakai moikhan chutney banai na khai, sabji te bi hali. Hoile bi etu toh kita bi ena nokuribo, etu bi same, etu nisnai. Kote para ahi najane toh na mutia khan para bukhibo, phelabo rasta te theng para bi chipai kena jai jabo, toh ami khan najane na etu khai di. Etu karne etu bi ena nokuribo, etu bi dhulai kena sapha para khabo. Moi bisas ase sob manu ena nohobo, dhulai kena khai thakibo koina, hoile bi najana khan karne etu koi dia la ase. Aro morom para etu laga bi comments kuri dibi de, etu dikhi ase na, yate jama hoi kena etu na tai la matha te. Toh manu khan para koi etu toh dawai ase ena koise, moi toh najane dawai hoi na nohoile bi manu khan para koi etu toh dawai ase, etu phelai na khabo lage ena koi. Yate dawai nohoile bi hoile bi etu toh phelai na khabo lage. Bishi bhag manu toh hoile etu bi sapha nokuri na khai de. Apni etu khabo koile bi etu toh phelai dibi, ena hoina khabi aro bhal para dhulai kena chutney banai na khabi aro etu toh phelai dibi. Aro kunba toh hoile toh eni ena katibo, jui te jolabo, khundi na khai. Moi la sukur para dikha karne etu bi koi di ase de. Etu karne morom kurina apni khan etu para ekta learn hoise koina moi etu biswas ase. Apni khan toh letera hua karne moi para etu sikai di ase, samjhai di ase. Etu nohoi, apni khan bishi sapha ase, aro apni khan bi neat and clean ase, apni khan bhal para khai thakibo koina moi hope kuri ase, biswas ase. Hoilebi kunuba para najani na thakishe koile toh moikhan jani kena ena khabo de koina koi di ase. Moi bi najani na thakishe hoilebi manu para dikhishe, learn hoishe, ena kurina moikhan ekjon ekjon la learn hoina moikhan sapha saphi hoi jai toh na, etu karne moikhan ena kuribo lage de koina apni khan la opor te etu he koi di ase. Apni khan ke sikai dishe, samjhai dishe koina mon te eku biya bhabna nokuribi de koina etu bi apni khan la opor te he koi di ase. Toh thik ase, aro kiman jon para moi la video te sai di ase, thank you so much. Moi eku apni ke return back kuribole nai, hoile bi opor wala para apni khan ke return back kuri dibo, bless kuribo koina apni khan la opor te bi etu koi di ase. Thik ase, aro next video te bi ki laga topic hoile bi loina ahibo, etu karne narukhi na apni khan skip nakurina, apni khan alchi nalagi na he apni khan bi enaka sai thakibi, support kuri di thakibi de koina he etu koi di ase. Toh thank you so much, kiman jon para saishe, aro next video te log kuribo. Bye bye.